see keskkond, mida teie lõite, mida me siin koos lõime, see oligi selline sundimatu ja nii nagu esimeses loengus sai kokku lepitud, me võime rääkida siin kõigest ja see jääb siia meie vahele. Ja minust see ongi selline see atmosfäär, mis kandis meid siia, kus me oleme ja ma usun, et kindlasti ka siit edasi. Ja mis ma oskan tulevastele tudengitele öelda, et ega muud kui tulge ja avardage ka oma silmaringi ja saage häid sõpru juurde. Tegelikult minu elu on see väga palju muutnud. Kursuse kaasasid tänan ma selle eest, et tõesti oli väga vaba ja selline õhkkond, kuhu oli tore tulla. Iga kord kuus, kui hakkas lähenema kooli tulemise aeg, siis ma teadsin, et see on see koht, kus ma saan nüüd rahulikult oma mõtetega tegeleda, teistega arutada. Aga tulevastele ma pigem tahaks hoiatada teid, et kui te tulete siia, siis arvestage sellega, et see päriselt ka võib muuta teie elu. Võib-olla teile valmis selleks. See poolteist aastat on olnud minu jaoks tohutu teekond heas mõttes. Mega äge kogemus ja teil on meeletu panus siia. Ma olen muutnud totaalselt oma eriala, tegutsemisviisi, läinud täiesti teise valdkonda, kogenud selle aja jooksul kõike ebamugavustsoone, mis üldse elus saab olla ühel inimesel. Ja ma arvan, et ma olen täna kordi parem inimene ja kordi ilmselgelt parem juht. Kuulsin siin seda sama asja, mida ma just mõtlesin, et siia tasub tulla avatud meelega. Ja see on see hoiatus ka, mis tegelikult tõesti see poolteist aastat muudab inimest, muudab seda suhtumist ja sa hakkad nägema mingid asju palju avarama pilguga ja saad aru, et sa oled elanud pool elu ja võib-olla natuke rohkemgi, võib-olla mõni natuke vähem, aga sa kuidagi saad aru, et isver kui palju on avastamata. Nii et avatud meel ja selline uue vastuvõtmine ja kõige uue õppimine on siin kindlasti uutele hästi tere tulnud. Minu jaoks on olnud see nagu üks kinos olek, üks nagu filmis osalemine ja see on üks minu olnud üks paganama hea film ja selle tõttu ma võrdleks seda nagu nii, et sul tuu kinost välja ja sul ei ole teisel midagi öelda, selgelt oli jama film. Aga kui ma siit alati autoga koju sõitsin, siis ma kohe helistasin parimatele sõpradele rääkisin, teate, mis täna räägiti. Ma sain aru, et pagan, see on lahe film ja ma tahan selles filmis osaleda. Uutele tulijatele ütleks seda sama, et tehke oma film ja ma arvan, et te teete seda ägedalt. Sest see meeskond, kes seda juhib, teab, kuidas seda organiseerida ja teha nii, et on huvitav. Kõikidele uutele tulijatele ma soovitaksin midagi sellist, et kui te tulete siia embasse, siis unustage kõik, mis ukse taga toimub. Jätke oma telefonid autodesse ja pange ennast iga kord proovile. Iga jumala kord. Sest siin on see haruldane võimalus, et te ei pea oma tagajärgede eest vastutama. Elus ei pruugi teist võimalust enam saada. Siin oli nagu kaks poolust, ehk see, kuidas see tasakaalu leidmine käib, et oli see, et kogu aeg oli sul midagi teha. Kogu aeg mingi kodutööd ja kõik seda asja pidid tegema, kogu aeg oli nagu mingi koormus kukil. Aga nii kui sa siit ukses sisse astusid, see oli nagu paugu kadunud. Tulevastele ütleks seda, et hoidke meeled hästi avatud. Hästi avatud. See on põhjamaalaste juures, on see väga raske, see on keeruline, see ei tule kergelt, aga kui meeled lahti saad ja grupikaaslase usaldama hakkad, siis see tulem või see, mis sa ise saad sealt, on kordades rohkem ja suurem, kui sa ettekujutud oskad.